Noj qab nyob zoo rau tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv kuv dab neeg channel ntawm no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg ntxhais ib peb. Nyob rau ntxhais ib peb ntu ntawm no ces kuj yog ntu ib. Kuv yuav muab tham thiab sib txuas zis no rau lawm puag tom ub kom peb sawv daws tau mloog laug caij laug nyoog thiab koom kev lom zem ua ke. Yog ib ntu uas tham tau zoo mloog thiab lom zem kawg nkaus li kuv tsoom me phooj ywg. Yog li ntawd txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov coj caw nqua hu yaum tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv ntxhais ib peb ntu ib hauv no seb kuv yuav muab piav tau txawv lom zem thiab zoo mloog txaus ntshai mus rau li cas. Es ua tsaug ntau. Nyob rau ntawm ib lub qhov tsua, ntawm lub qhov tsua ntawd nyob deb zej deb zos thiab deb vaj loog huab tais, nyob rau puag pem ib lub plawv zoov loj ntsuab xiab xyoob ntoo ces nrov qe xwb, yeej tsis tshua lam muaj leej twg uas yuav tuaj mus txog ib zaug li. Ces yeej vim yog li ntawd ntag nws thiaj li yog ib qho uas chaw zoo rau ntawm cov li tsam. Thaum lub sij hawm lawv tau tuaj mus coj tau tej tug me nyuam yaus me me uas taug kev nyob rau puag tom tej tsis muaj niam tsis muaj txiv los yog tias muaj niam muaj txiv tiam sis niam thiab txiv tsis saib xyuas zoo, es thiaj tau raug ploj thiab pawv mus lawm. Ntawd ces txawm yog cov li tsam lawv muab coj mus lawm ntag. Qhov chaw ntawd yog qhov chaw uas nws deb zej deb zos heev li, ces thiaj li tsis muaj leej twg uas yuav tuaj mus txog. Muaj qee zaus tej tug tuaj mus plob mus yos hav zoov, ces los poob ntawd ces yeej raug rau cov li tsam ntawd muab txiav caj dab thiab tuag lawm xwb. Vim yog lawv tsis xav pub kom muaj leej twg tuaj paub thiab pom txog ntawm lawv li chaw nyob ib zaug li, ces lawv thiaj li tau muab txiav caj dab. Qhov no ntag nws thiaj yog qhov uas chaw zais thiab zoo ntawm cov li tsam, thiab thaum uas lawv tau tuaj mus coj cov me nyuam yaus nruab zej nruab zog ntawd, ces lawv tsuas coj cov me me ais xwb. Lawv mam li coj los qhia coj los kawm, pib kiag puag thaum me me ntawd tuaj mus txog ntua nyob rau thaum loj. Vim yog li ntawd ntag cov li tsam lawv thiaj yog qhov uas tawv thiab txaus ntshai kawg nkaus, vim yog tias lawv raug qhia thiab raug kwm los puag thaum lawv tseem me lawm, ces thiaj li ua rau lawv lub siab loj siab tawv, raug ua tej yam hnyav raug tsim txom tej yam sab, ces thiaj li ua rau lawv muaj tsab peev xwm tsis ntshai txoj kev tuag li. Thaum lawv raug txib ua ib txoj hauj lwm twg lawm, ces txoj hauj lwm ntawd lawv yuav tsum ua kom tiav xwb xwb li, yog tias tsis tiav, ces lawv yeej tsis muaj ib hnub yuav thim rov qab ib zaug li. Thim rov qab ces kawg tuag lawm xwb thaum raug txib los ntawm tus thawj coj lawm. Vim yog li no, cov li tsam, thaum lawv tau tuaj mus ua lawv txoj hauj lwm thiab tawm tsam, txawm yuav muab lawv txiav tes txiav taw, maj mam hlais ib tog zuj zus tuaj mus xwb los lawv yeej tsis xum nyoos swb thiab thim rov qab ib zaug li. Vim txawm hais tias lawv yuav thim rov qab los yeej tau taug tib txoj kev, txoj kev ntawd ces txoj kev tuag nkaus nkaus xwb. Thaum me lawv raug tsim txom thiab raug kub raug hlawv raug hlais, raug txiav ntsis tes ntsis taw. Vim yog li ntawd tej thaum uas cov tub rog lawv tau nrog cov li tsam ntawd sib tawm tsam, es tej tug ces tsis pom tej tug ntxiv tes me, ho qee tus ces tsis pom tej tug ntxiv taw me. Ces yeej vim yog hais tias ntawm cov li tsam ntawd lawv twb tau raug kwm raug kawm, raug ua tej yam txaus ntshai puag thaum lawv me tuaj mus lawm, ces yam kev ntawd xwb nws thiaj li tsis yog qhov uas txaus ntshai rau cov tub rog li tsam. Thiab nyob rau ntawm cov tub rog li tsam ntawm no no mas, lawv yeej tsis lam yuav tuav npe hu li, thiab lawv yeej tsis muaj npe li. Lawv tsuas hu los rawv ntawm tus zauv leb xwb. Ces yog tias koj yog tus thib ib ntawd no ces koj yog ntxhais ib no xwb, mam li mus rau ntxhais 11, ntxhais 12, ntxhais 13, mus txog cuaj txog 10 mam li mus rau ob, mus txog cuaj txog 10 mam li mus rau peb li ntawd xwb. Ces nyob rau ntawm xib fwb Faiv Taj Ham, nws muaj tag nrho yog ntxhais ib xya xwb uas yog yim tus mej zeeg ntawd. Ho nyob rau ntawm Cau Xeem thiab Ham Xis nkawd ob tug ntawm ntawd no ces nkawd muaj ib leeg txog ib ntxhais yim tib yam nkaus xwb, uas yog ib leeg cuaj tug mej zeeg. Mas nyob rau ntawm Cau Xeem thiab Ham Xis nkawd ob tug ntawm no no mas nkawd yog ib kwv tij xwb, uas yog thaum ntawd txawm muaj ib tug thawj xib fwb li tsam tau coj thiab khaws, Joseph thiab Hamsi nkawd ntawm ib lub me nyuam tsev teb coj los mus tu thiab kawm puag thaum nkawd tseem me me tib yam nkaus thiab. Ces nkawd mam li los kawm los ua, nkawd lub siab mam ruaj mam tawv mam khov thiab mam li muaj txuj tsha li los mus rau puag tom qab no, ces nkawd mam li dhau los yog ob tug tuam thawj xwb fwb laus tib yam nkaus lawm. Ces lawv sawv daws txawm nyob ua ke ntawm lub qhov tsua zeb dub ntawd los rau puag tom qab tom no. Thaum xub thawj nyob zoo nkaus koj haum xeeb thiab tiam sis ntev mus ntev tuaj ces zoo nkaus li txawm me ntsis tsis tshua sib haum pes tsawg lawm ntag lauj. Thaum no zoo nkaus li Joseph thiab Hamsi nkawd ob kwv tij ntawd txawm pib coj txawv tsis tsawv thiab me ntsis zam xwb fwb fev tag lawm ntag. Vim rau qhov nyias muaj nyias pab nyias muaj nyias pawg ces kuv los kuj ntshai tias tsam ib pliag koj pawg yuav muab kuv pawg txov thiab, kuv pawg tsis tshaj leej npaum koj pawg ces txawm muaj txoj kev tsis tshua sib haum xeeb. Ntawm xwb fwb fev tag ces nws kuj tsis xav dab tsi ntau, tiam sis ntawm Joseph thiab Hamsi nkawd ob tug ntawd ces txawm pib xav txawv tsis tsawv thiab nrhiav txoj kev hais tias yuav muab fev tag txov li cas no ntag lauj. Vim nkawd ntsia lawm nyob rau ntawm xwb fwb fev tag cov tub me zeeg ntawd yog ib co uas muaj tsab peev xwm thiab keej tshab li kawg nkaus li. Nyob tsam tom ntej no ces fev tag ho yuav txib cov me zeeg ntawd muab nkawd txo pov tseg thiab. Ces nkawd txawm pib nqis tes ua ntej thaum ntxov thiaj yog qhov zoo no ntag. Tiam sis nyob rau ntawm fev tag ces nws tsis xav txog dab tsi, nws tsuas xav tias Joseph thiab Hamsi nkawd ob tug ntawd ces tseem yog nws ob tug phooj ywg zoo li qub xwb, ces nws twb tsis xav txog dab tsi ntau li. Ces nyob rau hnub no, xwb fwb fev tag nws thiaj tau tuaj txhib nws yim tus mej zeeg ntawd hais tias, nej kav tsij mus kwv ib co dej los txawb ntawm no. Hnub no kuv rov qab muab hauj lwm rau nej ua, yog ua tsis tau ces ua kom tsaus ntuj, ua tsaus ntuj tsis tau ces ua kom kaj ntug xwb ntag, ua kom tag tau thiab tag dhau xwb. Ces lawv thiaj li tau teb zom pes zog hais tias txaus. Lawv thiaj li tau nqa cov thoob ntawd, cov thoob ntawd mas yog ib co thoob ntoo xwb na, nrov nkig kho los mus kwv dej lawm. Mas nyob rau ntawm lub qhov tsua zeb dub ntawd no mas yeej muaj ib lub zeeg tiaj uas loj tsawv thiab. Ces lawv yeej txhom ob tug ntoo loj loj tas zog nyob rau ob sab. Ces lawv txawm lawv ib co tawv ntoo coj los khi thiab sib ntswj sib ntswj, txhawm rau qhov yuav ua rau cov tub kawm ntawd thiaj tau los kawm thiab nqa dej ev dej nyob rau sab saud no ntag. Ces thaum no lawv txawm kwv cov dej ntawd los txog zom pes zog lawm ntag. Thaum no xib fwb Faiv Taj Ham nws thiaj tau hais tias, yog tias nej twb kwv los txog ntua ntawm no tag lawm no ces kuv rov qab muab qhov lwm ntawm no rau nej ua na. Es cov dej nyob rau saum nrab qaum, tau txoj hlua saum no mus kom txog rau puag tid, rov qab taug kom txog puag tid los txog tim no. Yog tias twb dhau txog tid lawm, tiam sis thaum uas rov qab los tid los, yog tias los tsis tau txog tim no poob lawm ces rov qab tau pib tom hauv paus dua xwb. Txawm tias los yuav luag txog ntua ntawd, yog tias tsis txog kiag xwb no ces rov qab pib tom hauv paus dua xwb. Nej puas nkag siab? Thaum no ces lawv sawv daws thiaj tau teb zom pes zog tias txaus, nkag siab lawm thawj coj. Thaum no ces thiaj tau hais tias Ntxawm Ib koj ua ntej seb. Thaum no Ntxawm Ib thiaj teg tawm plaws thiab kwv hlo ob lub thoob dej ntawd rau saum nrab qaum. Mas nyob rau lub sij hawm uas lawv tab tom xyaum ntawd xwb no mas lawv hle tsho liab qab ploog xwb, tib co loj loj ntug ntug tiam sis muaj muaj cawv pliav li, vim rau qhov tias lawv yeej raug nplawm thiab raug ua tej yam hnyav los xwb ces txawm tias loj loj ntug ntug no los yeej muaj muaj cawv pliav thiab. Thaum no ces Ntxawm Ib thiaj li teg nqa hlo ob lub thoob ntawd thiab nce hlo rau saum txoj hlua, ua rau cov dej ces ntav ntua pem ntav ntua nrad xwb ntag. Thiaj li maj mam mus no rau puag tid, mus txog ntua rau puag tid, rov qab los puag tid los txog ntua tim no, kuj tau dhau pais lawm thiab. Ces thaum no xib fwb Faiv Taj Ham thiaj tias koj tau zoo kawg lawm, kav tsij mus nyob rau sab tod, tam sim no koj dhau lawm. Ho koj tus nyob rau sab tom ko Ntxawm Ib Ib kav tsij tawm los tom no, txog koj zeeg lawm ntag. Ces thaum no Ntxawm Ib Ib nws thiaj li tau teg tawm plaws los thiab nqa kiag ob thoob dej, xa ua nws dej ces ntav ntua, txawm pem ntua nrad txawm pem ntua pem thiab xwb, thiaj li teg nce hlo rau saum txoj hlua saud, ua rau txoj hlua ntawd ces tog vias, thiaj li maj mam taug txoj hlua ntawd rau puag tid, rov qab maj mam taug txoj hlua tid los puag tim no. Mas lawv tsis yog ua thawj thawj zaug tam no xwb, lawv yeej ua tas li lawm thiab. Ces thaum lawv rov qab los ua no, ces lawv thiaj li ua tau yam keej thiab npliag kawg nkaus li thiab. Ces thaum lub sij hawm uas Ntxawm Ib Ib nws kuj tau mus dhau lawm, ces kuj txog Ntxawm Ib ob zeeg. Thaum Ntxawm Ib ob zeeg tag ces thiaj los txog rau Ntxawm Ib peb zeeg. Ntxawm Ib peb nws thiaj tau teb los nqa kiag thiab kuj nqa tau mus dhau los lawm. Ces lub sij hawm hnub no lawv kuj sawv daws kuj tau dhau tag, sawv daws kuj tau so. Vim rau qhov tias lawv sawv daws ces yeej yog ib co uas keej keej thiab yeej ua tas li lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm uas lawv rov qab los pib ua no xwb ces nws thiaj li yog ib qho uas tsis nyuaj rau lawv li. Los rau kiag hmo no xwb os, nyob rau ntawm Caum Xim thiab Ham Xim nkawd ob me kwv tij, ces nkawd txawm los sib sab laj dawm ntag hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav tuaj yeem txov tau xib fwb Faiv Taj Ham thiab. Vim rau qhov nws ib tug xib fwb uas txeej tes siab tshaj li, thiab tsis tas li ntawd los nws tseem muaj cov mej zeeg tshaj li. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawd yog ib tug mej zeeg uas yog Ntxawm Ib Peb, nrog nws ua ke yuav luag txhua lub sij hawm xwb. Es yog tias wb yuav txov nws yam ncaj ncaj ntshe yuav ib qho tsis zoo thiab, ho yog tias yuav txov nws ib leeg ntawd xwb ntshe yuav txov kom tau nws ntsej muag Ntxawm Ib Peb ntawd thiab los cas. Vim rau qhov nkawd ob leeg ntawd ua ke twb yuav luag txhua lub sij hawm xwb. Ces thaum no Ham Xim thiaj txawm hais rau Caum Xim hais tias tij laug, koj tsis txhob poob siab. Tos lub sij hawm thaum twg niag Taj Ham ntawd Nws tau tawm rooj mus rau qhov twg yog tias nws ib leeg xwb, los yog tias ntxais ib peb nkawd ob leeg ntawd xwb, ces wb tso wb cov mej zeeg nrog rau wb nqis tes kiag nyob rau lub sij hawm ntawd, npog ntsej muag zoo zoo lawm yeej tsis muaj leej twg yuav paub txog li. Ces nqis tes thiab sab laj lub sij hawm ntawd, rov qab ntawd nws cov mej zeeg yuav tsum los koom tes thiab ua hauj lwm nrog wb xwb. Ho yog tias tsis koom tes thiab ua hauj lwm nrog wb ces wb muab txov thiab sab laj kov tag, kom nyob rau ntawm lub qab tsua pob zeb dub ntawm no tsuas wb ob kwv tij los nyob thiab los kav, thiab mam li tsim cov mej zeeg txuas ntxiv tom ntej no xwb. Kuv ntseeg tau tias tom ntej no wb yuav nyob loj hlob thiab vam meej mus rau lwm yav puag tom ntej, koj xav puas zoo thiab tij laug? Ces thaum no Cau Xees thiaj tau hais rau Has Xis tias, Me kwv, koj lub tswv yim ntawm ko zoo kawg nkaus li ntag. Yog tias yuav cia kom zoo hwv tsam xwb mas yeej tsis muaj ib lub zoo hwv tsam li. Tag thaum twg nkawd ob tug ntawd tawm rooj tso, wb mam li muab nkawd sab laj mus xwb. Txawm tias nkawd ob leeg ntawd yuav muaj txuj thiab tshaj li npaum li cas los yeej tsis cuag peb sawv daws kiag li, peb coob npaum no peb yeej tsum ua tau thiab muab nkawd ntsaig tau xwb xwb li ntag. Ces thaum no tus kwv Cau Xees rov qab hais rau tus tij laug Cau Xees hais tias, Tij laug Cau Xees, kuv paub zoo ib lub tswv yim lawm ntag. Tam sim no Tab Ham twb tsis tau paub tias tab tom yuav ntxeev siab rau nws. Yog li ntawd tag kis wb mus nrog nws sib tham kom peb sawv daws mus nto nkig nyob rau tim lub roob rau hauv roob nqeeb tid. Yog li ntawd kom peb peb leeg no mus xwb, peb mus saib teb saib chaw, vim rau qhov tias peb peb tug ntawm no yeej yog phooj ywg zoo los mus ib txwm. Ces nws yeej tsis xav li cas, nws yeej yuav tsum nrog wb mus xwb xwb li ntag. Tom qab ntawd lawm mam li tso kuv plaub tsib leeg mej zeeg thiab koj plaub tsib leeg mej zeeg tuaj mus nyob rau ob cag peb nkig zov tos, kom txhob pub niag Tab Ham ntawd pom txog. Ho dua li cov ntawd cia nyob rau hauv qhov tsua no thiab kom nws cov mej zeeg tsis txhob paub txog thiab ntaus nqi txawv rau peb. Ho yog hais tias yuav cia kom niag ntsej muag Tab Ham ntawd tawm rooj mus rau qhov twg xwb mas ntshe yuav ntev thiab yuav qeeb, nyob tsam peb nws ho yuav paub lawm thiab, koj hais puas yog tij laug? Ces thaum no Cau Xees thiaj txawm hais rau Has Xis hais tias, Tom qab yog tias wb muab nws txov tau nyob rau tus lub roob nqeeb rau hauv tid lawm, nws cov mej zeeg kawg xav tias wb ntxeev siab thiab tau muab niag ntsej muag Tab Ham ntawd txo pov tseg, thaum ntawd yuav ua li cas? Thaum no ces Has Xis thiaj li tau rov qab hais rau Cau Xees hais tias, Tij laug, yog tias lub sij hawm ntawd wb ho txov tau niag ntsej muag Tab Ham ntawd pov tseg nyob rau tim lub roob nqeeb tid lawm, ces wb kuj los dag rau nws cov mej zeeg hais tias muaj ib co tub rog yeeb ncuab tuaj tsis paub tias tuaj qhov twg tuaj li. Peb tau sib ntaus sib taws tsam, ces wb cia li ob leeg sib pab thiab khiav los mus txog ntawm no xwb, tsis paub tias Tab Ham nws ho mus rau qhov twg. Tom qab ntawd peb mam li ua txuj mus nrog nws cov mej zeeg yos nyob rau puag tid thiab. Tom qab yog tias yos tau thiab tsis tau no los peb kuj muab ib liam rau hais tias cov tub rog ntawd lawv muab Tab Ham tua tau thiab muab Tab Ham lub cev coj pais lawm, los yog tias peb ho mus yos pom lawm no los peb kuj ib liam tias lawv muab Tab Ham tua tau pov tseg nyob rau tid lawm xwb. Tom qab ntawd yog tias lawv tseem tsis muaj tus ntseeg thiab tus twg tseem teev nyom thiab ces kuj muab txov thiab tua pov tseg xwb, vim rau qhov thaum ntawd lawv twb tsis muaj tus coj lawm. Wb yog ob tug loj lawm xwb nyob rau lub sij hawm ntawd, koj hais li cas xwb tij laug, puas zoo thiab? Thaum no ces Cau Xees thiaj li tau hais rau Has Xis tias, Me kwv, koj lub tswv yim ntawm ko nws kuj zoo kawg nkaus lawm thiab, tiam sis nyob rau ntawm Tab Ham cov tub rog peeb zeej ntawd nws tsis yog cov dog dig kiag li thiab. Tab txawm li cas los kav liam, wb cov peeb zeej twb coob tshaj li ntawm uas ib npaug lawm. Ces yog tias nyob rau lub sij hawm ntawd, thaum wb twb tua tau niag Tab Ham ntawd pov tseg lawm, yog tias lawv tsis muaj leej twg ntseeg li no los wb mam li muab lawv rhuav tshem thiab xwb, thiab yuav tsis pub kom lawv khiav tau ntawm wb thaj chaw no mus kiag li. Vim rau qhov thaum lawv khiav tau tawm pais lawm, lawv yuav mus qhia rau lwm leej lwm tus. Thaum ntawd ces wb haj yam yuav nyob nyuaj, koj hais puas yog thiab me kwv? Thaum no ces Has Xis thiaj li tau txawm hais tias, Zoo kawg nkaus li tij laug. Ces hmo no wb tham li no xwb tso. Tag kis koj sab laj nrog rau koj cov mej zeeg, ho kuv sab laj nrog rau kuv cov mej zeeg, ces wb txawm npaj ntag lauj, txhua rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog kiag li ntag. Ces nyob rau kaj ntug hnub tshiab xwb os, nkawd ob me kwv tij uas yog Cau Xees thiab Has Xis nkawd ob me kwv tij ntawd txawm tau tuaj mus yaum xwb fwb Faiv Taj Ham ntag lauj. Txawm hais rau xwb fwb Faiv Taj Ham tias, Xwb fwb Faiv Taj Ham, peb yog peb tus tsoov thawj tswj loj ntawm no, yog peb tus xwb fwb ntawm no ntev lawm tsis tau mus ntoj nkig li. Yog li ntawd hnub no wb ob me kwv tij ntawm no thiaj xav tuaj yaum koj mus ntoj nkig thiab mus saib roob saib hav lawm puag tim lub roob nqeeb tid, koj xav puas zoo thiab? Tsis txhob hais tias koj thiab kuv peb yog phooj ywg zoo npaum no es koj yuav tsis mus no lauj. Niaj hnub nyob li no xwb, nyob rhuav txaus lawm, peb kuj tawm ntoj nkig me ntsis thiab. Ces thaum no xwb fwb Faiv Taj Ham thiaj li txawm luag luag thiab txawm hais tias, Ntuj, cas hnub no kuv ob tug me zoo phooj ywg mam li tuaj yaum kuv, mas nyob rau ntawm cov thawj coj lawm no ces lawv yuav muaj npe na. Xws li thaum lawv tau teeb tsa los ua ib tug thawj coj los tias lawv txoov thawj tswj ntawd lawm no ces lawv yuav tis lawv ib lub npe na. Ces nyob rau ntawm lub npe uas koj nyiam xwb, ces thiaj li tau muab tis ntawm nkawd ob me kwv tij ntawd thiaj li muaj qhov hu tias Xis no tib yam nkaus. Ho nyob rau ntawm Faiv Taj Ham, ces nws thiaj li tau xaiv nws lub npe hu hais tias Faiv Taj Ham. Thaum no Faiv Taj Ham thiaj tau hais rau nkawd tias, Ub yus, Hnub no kuv los kuj tsis muaj dab tsi ua thiab tab tom ntuj ntxhoo ntxhoo zoo mus noj nkig kawg nkaus ntag. Mus los kuj sis mus xwb tiag, yog li ntawd puas yuav coj Peeb Zeej li cas? Thaum no ces Caus Xis thiab Ntxim nkawd ob me kwv tij thiaj li tau hais tias, Ab, nyob rau ntawm koj xwb, koj coj los kuj coj, tsis coj los kuj puas chawj koj. Ho nyob rau ntawm wb ob me kwv tij ntawm no ces wb yuav tsis coj, wb yuav mus tes dawb tes npliag no xwb, tsuas tias nqa ntaj dawm dua xwb ces tau lawm. Thaum no nyob rau ntawm xib fwb Fev Taj Ham nws twb tsis xav txog dab tsi kiag li, nws tsuas xav hais tias nkawd tseem yog ob tug phooj ywg zoo thiab yuav mus noj nkig saib teb saib chaws tiag tiag xwb no ntag lauj. Ces nws thiaj li txawm tsis coj thiab. Lub sij hawm ntawd los ntxeev ib peb nws tau mus kwv dej lawm. Ces thaum ntawd xib fwb Fev Taj Ham nws thiaj li tau npaj kiag nws tus kheej zoj zeeg, mas nyob rau ntawm cov liv ntsam no no mas tsis hais lawv yuav tawm rooj mus rau fab zoo los tias fab phem li, lawv yeej npaj lawv tus kheej yam zoo zoo ntxaws ntxaws ntag, yeej nqa rawv ntaj thiab hnav rawv khaub ncaws dub xwb, thiab npog rawv ntsej muag xwb. Ces thaum no xib fwb Fev Taj Ham txawm tau nrog Caus Xis thiab Ham Ntxim nkawd ob me kwv tij no tuaj mus rau puag tim lub roob tim ntawd lauj. Twb tsis qhia txog leej twg paub thiab. Thaum ntawd ntxeev ib xya nws tsuas yog pom kiag hais tias lawv tab tom tawm plaws tuaj pem, tiam sis ntxeev ib xya nws tsis quav ntsej vim rau qhov tias lawv peb tug ntawd ces yeej yog peb tug phooj ywg zoo uas yeej ib txwm nyob ua ke los mus tas li xwb, ces nws twb tsis ras txog dab tsi li. Ces thaum no nyob rau ntawm Caus Xis thiab Ham Ntxim nrog rau xib fwb Fev Taj Ham lawv peb leeg ntawd txawm tau sib tham pem thiab luag nquag phom mus rau puag tim lub roob qeeb tim lawm tiag lauj. Nyob rau ntawm ntxeev ib peb nws kwv dej los txog ntua li cas tsis pom xib fwb Fev Taj Ham li lawm. Nws thiaj li tau tuaj mus noog ntxeev ib los tsis pom, noog ntxeev ib ib los tsis pom, noog ntxeev ib ob los tsis pom txog li thiab lauj. Nws tau noog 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 tag nrho tsis muaj leej twg pom txog li. Thaum no los mus txog ntua nyob rau ntawm ntxeev ib xya, ces nyob rau ntawm ntxeev ib xya thiaj tau hais tias, Pas tas ntawd kuv pom xib fwb nrog rau xib fwb ob tug phooj ywg zoo uas yog xib fwb Caus Xis thiab Ham Ntxim nkawd ob me kwv tij ntawd tawm pais lawm xwb, tsis paub tias tawm pais qhov twg li lawm. Yog li ntawd koj kuj lam sim mus saib nyob rau pem nkawd tsev seb puas pom xib fwb nyob rau pem xwb, vim rau qhov tias pas tas ntawd kuv tau pom xib fwb tawm nrog rau Caus Xis thiab Ham Ntxim nkawd ob me kwv tij ntawd tawm pais lawm xwb na. Ces thaum no ntxeev ib peb nws thiaj tau npaj nrawm nroos, vim rau qhov nws yeej tsis tshua tso siab pes tsawg nyob rau ntawm Caus Xis thiab Ham Ntxim nkawd ob me kwv tij ntawd lawm. Thaum no ntxeev ib peb thiaj li tau npaj nws tus kheej zoj zeeg, thiab nws thiaj li tau sia kiag nws rab ntaj xu mus lais ntawm duav, khiav rwg ntxiag nram no tuaj mus rau pem cov peeb zeej uas yog Caus Xis thiab Ham Ntxim nkawd cov ntawd ntag. Thaum uas ntxeev ib peb nws tau tuaj mus txog ntua nyob rau pem, ces ntxeev ib peb txawm noog rau ib tug yawg ntawd ntag hais tias, Puas pom xib fwb Fev Taj Ham tuaj txog pem no? Ces thaum no tus yawg ntawd txawm teb ntua rau ntxeev ib peb hais tias, Kuv tsis paub thiab tsis pom txog. Yog li ntawd koj twb yog tus nrog xib fwb nyob tas li xwb ne, koj tsis paub thiab tsis pom txog, es koj noog kuv, kuv yuav noog leej twg thiab kuv yuav cas paub txog no? Thaum no ntxeev ib peb thiaj tau txawm hais tias, Pas tas ntawd kuv noog ntxeev ib xya nyob rau nram tsev, ntxeev ib xya twb hais tias xib fwb Fev Taj Ham tau tawm nrog ob tug xib fwb uas yog Caus Xis thiab Ham Ntxim ob kwv tij ntawd tawm tuaj mus lawm xwb. Es kuv thiaj li tuaj noog koj seb koj ho puas paub thiab puas pom txog, vim rau qhov tias pas tas ntawd ces kuv mus kwv dej lawm kuv tsis paub thiab tsis pom txog dab tsi li. Yog li ntawd tam sim no Caus Xis thiab Ham Ntxim nkawd puas tseem nyob rau hauv tsev lawm? Ces thaum no tus yawg ntawd txawm teb rau ib ntxeev peb tias, Ib ntxeev peb, tam sim no peb ob tug thawj coj uas yog Caus Xis thiab Ham Ntxim nkawd twb tau tawm tuaj pais lawm thiab. Hnov lawv sib tham tias lawv tuaj mus ntoj nkig saib roob saib hav no xwb, ces kuv kuj tsis paub thiab. Koj kuj mus yos thiab mus nrhiav seb ho puas pom lawv li cas xwb. Thaum no ces ntxeev ib peb os, nws thiaj li tau maj mam ua tib zoo ntsia ua li cas cov peeb zeej uas yog Caus Xis thiab Ham Ntxim nkawd cov peeb zeej ntawd ho tshuav tsawg tsawg lawm xwb, twb tsis ntau li qub lawm. Ho nyob rau ntawm peb pab pawg ua li cas ho tseem tshuav ntxeev ib mus ti nkaus rau ntxeev ib xya nkaus. Ub, zaum no ntshe xib fwb raug dag lawm los yog li cas lauj? Ua li cas xib fwb yuav tsis coj ib tug peeb zeej li? Es ua li cas Caus Xis thiab Ham Ntxim nkawd yuav coj tag nrho nkawd cov peeb zeej lawm ib nrab nkaus lawm? Yog hais tias mus rau qhov zoo xwb no mas kuj tsis luaj twg, tiam sis tias mus rau qhov tsis zoo lawm no mas yog ib qho uas nyuaj thiab xib fwb yuav kav tsis yeej. Txawm tias xib fwb yuav muaj txeej teg tshaib li tag npaum li cas los Caus Xis thiab Ham Ntxim nkawd ob leeg nkaus nrog rau nkawd cov peeb zeej thiab coob li coob xwb, xib fwb yeej kawg kav tsis yeej li. Zaum no yuav ua li cas os, xib fwb lawv mus rau rooj teb twg lawm lauj? Tig los mus rau ntawm Caus Xis thiab Ham Ntxim nrog rau xib fwb Faiv Taj Ham lawv peb leeg os tau taug kev tuaj mus. Ntawm xib fwb Faiv Taj Ham ces nws tsis paub txog dab tsi, rau rau siab tham pem thiab loog qhuab nphom tuaj mus ua ntej lawm xwb. Thaum no nyob rau ntawm Caus Xis thiab Ham Ntxim nkawd ob me kwv tij ntawd ces sib ntsia ntsuj ntsoov, koj txiav txiav muag rau kuv tag ces kuv txiav txiav muag rau koj xwb, tab tom sib tham txog qee tsav qee yam ntag lauj. Ho nyob rau ntawm nkawd cov peeb zeej ces twb tau tuaj mus nkaum nyob rau ob cag peb ncig tag lawm, tsis paub tias nyob rau qhov twg. Tiam sis yeej yog tias nkaum tau zoo ntawm ntag, tos txog caij txog nyoog ntawd xwb ces nqis tes lawm xwb no ntag lauj. Thaum no ua li cas lawv peb leeg ntawd taug kev tuaj mus txog ntua nyob rau puag tom lub roob nqeeb tod, cua ces tuaj nplawm ntws, cov nplooj nqeeb ntawd ces qaug lias pem qaug lias nrad xwb ntag. Ua li cas txawm pom ib tauv huab dub huab doog ya los mus thaiv kiag lub hnub tam sim ntawd ntawd ntag. Ces txawm pom ib pab huab lag ces ya quaj nrov qib qag puag saum ib nta ntuj saud lauj. Thaum no xib fwb Faiv Taj Has nws pom dheev li ntawd xwb, txawm ua rau nws poob siab tsis tsawv lawm ntag. Thaum no nws tab tom nres zog thiab xav zog, thaum ntawd xwb ua li cas tawm plaws zom pes zaws ntag. Mas cov tub rog li ntsam uas cov pej xeem uas yog Caum Xeem thiab Ham Xis nkawd cov pej xeem ntawd mas pw nyob rau tom cov plawv nqeeb tod ne. Ces thaum tuaj mus txog ntua ntawd ces txawm sawv zom pes zaws ntag. Ces lub sij hawm no xib fwb Faiv Taj Has mam li ua tib zoo tsis ua li cas tawm zom pes zaws, thaj tsam li ntawm 11 12 leeg ntawd nkaus ntag. Tib co npog ntsej muag zoo zoo, yog ib co tub li ntsam thiab xwb ntag lauj. Thaum no txawm muaj kiag ib tug tub li ntsam nyob rau sab tod, cuam kiag ib lub hnub qub tsib ceg tuaj ya nrov fwj tuaj mus rau tom xib fwb Faiv Taj Has tam sim ntawd ntag. Ces thaum no xib fwb Faiv Taj Has tib teb nplawm quav dev nws dhau plaws nyob rau sab tod. Lub hnub qub li ntsam ntawd ces ya tus yees, ua rau cov nplooj nqeeb ntawd ces tuaj nrov puag tom ub lawm xwb lauj. Thaum no Caum Xeem thiab Ham Xis nkawd ob leeg thiaj li tau luag nrov nrov ua no ob peb teg tag nrho. Thaum no thiaj li ua rau xib fwb Faiv Taj Has nws xav tsis tag li, nws thiaj li tau tig los los thiab txawm tau noog rau Caum Xeem thiab Ham Xis nkawd ob me kwv tij hais tias, Ob tug me phooj ywg, ntawm no nws yog li cas thiab ua li cas neb ho luag? Puas yog tias cov neeg ntawm no nws yog neb cov xwb los tsis yog? Thaum no ces Caum Xeem thiaj li tau teb ntua thiab hais tias, Faiv Taj Has yog Faiv Taj Has, lam yog ib tug xib fwb laus xwb tiam sis tsis paub txog ib qho qab hau dab tsi, ruam li ruam xwb. Zoo li koj xwb ces hnub no tuag mus tau lawm. Ces thaum no nyob rau ntawm xib fwb Faiv Taj Has, nws tsis paub txog tias tej teeb meem no mus los li cas thiab ua li cas Caum Xeem thiab Ham Xis nkawd ob me kwv tij ntawd ho xav muab nws tua pov tseg. Ces xib fwb Faiv Taj Has nws tseem xav xav xwb, thaum no Caum Xeem thiab Ham Xis nkawd ob me kwv tij ntawd thiaj li tau hais tias, Cov hluas, mob nej tes thiab khaum nej taw heev los ces ua li cas tsis saib xyuas li, xyuas nws tau lawm. Ces thaum no cov tub rog li ntsam 11 12 leeg ntawd thiaj li tau dhia pes rheev los thiab vij vog. Thaum no xib fwb Faiv Taj Has nyob kiag rau hauv plawv ntag, cua ces tuaj nplawm ntxws xwb, nplooj nqeeb ces laim zog pem laim zog nrad xwb ntag. Hnov xib fwb Faiv Taj Has lub tsho tshaj sab ntawd ces nrov plawg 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 no rau pem plawg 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 no rau nrad xwb lauj. Thaum no ib tug thiaj teb dhia rhees thiab vij kiag nws rab ntaj li ntsam nrov fwj tom no tuaj mus rau tom xib fwb Faiv Taj Has tam sim ntawd. Xib fwb Taj Has nws thiaj tau teb rho los nws rab ntaj nrov seeb hauv nws lub hnab los thiab teb cuag loo yawg ntawd nrov npleeb. Ua li cas tos nco xwb ib tug twb dhia rhees sab tod los lawm thiab. Ces thaum no xib fwb Faiv Taj Has nws thiaj li tau teb lwg zog nws rab ntaj tom no los mus cuag loo tus yawg nyob rau tom nrab qaum tom no xa nws nrov nreeb thiab lawg taw xa nws pov rhees nyob rau sab tod nkaug nris, ua rau hav nqeeb ces zuav zog nyob rau sab tod xwb ntag. Thaum no cov nyob rau ob cag peb ncig txawm dhia rhees rhees los plaub tsib leeg lawm ntag. Lawv sawv daws thooj txhij tsuas lawv cov ntaj xa mus lais tuaj thooj txhij teb tam sim ntawd tuaj mus rau ntawm xib fwb Faiv Taj Has ntag lauj. Ces xib fwb Faiv Taj Has nws thiaj tau rho nws rab ntaj ntawd lwg zog ua nws nrov nreeb teb dhau plaws xwb, thiab laij tib teb xa nws lawv ces thaub pes nchos thiab xwb ntag. Pom xeeb yog ib tug xib fwb qhia txuj ci tes taw ntawm tsoom tub txuj li ntsam nkaus ces yeej yog ib tug uas tsis dawm dig kiag li thiab. Thaum no cov pej xeem li ntsam ntawd lawv rov qab nkig zom pes zaws ua ib lub vaj voos, ho nyob rau hauv plawv hauv ces txawm yog xib fwb Faiv Taj Has xwb ntag. Thaum no lawv sawv daws thiaj li teb thooj txhij tsuas lawv cov ntaj nrov fij fwj tuaj mus rau tom xib fwb Faiv Taj Has tam sim ntawd. Xib fwb Faiv Taj Has thiaj tau rho nws rab ntaj ntawd lwg nrov thiab nrog rau nws kiv nws sab ko taw zaj ntxua hli ntawd ces xa nws nrov phooj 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 rau cov pej xeem li ntsam ntawd ces nyias feeb nyias rau qhov qhov no tag nrho. Thaum no nws thiaj li tau zoo hwv tsam rau Caum Xeem thiab Ham Xis nkawd nyob rau pem no cuam ib leeg lub hnub qub nrov fij fwj pem no tuaj mus rau nram xib fwb Faiv Taj Has tam sim ntawd. Xib fwb Faiv Taj Has nws thiaj teb nplawm quav dev thiab dhau plaws. Thaum no Ham Xis thiaj li teb dhia rhees pem no tua kiag nws rab ntaj nrov fwj pem no tuaj mus rau ntawm xib fwb Faiv Taj Has tam sim ntawd. Xib fwb Faiv Taj Has thiaj tau teb rho hlo nws rab los mus cuag nrov nreeb. Ua li cas tos nco tam sim ntawd txawm sis pom ib sab ko taw ya nrov fij fwj pem no tuaj mus tuam nrov phij phooj rau ntawm xib fwb Faiv Taj Has hauv siab tam sim ntawd, ua rau xib fwb Faiv Taj Has ces pov rhees nkaug ntsis nram cov nqeeb nram no xwb. Sawv tsees los txhos caug ntua, so zoj ntawm kaum ncauj ua li cas ntshav ntws si xwb. Txawb ntua nyob rau sab pem, saib zoj ua li cas tsis yog leej twg, tus ntawd ces txawm yog Caum Xeem xwb ntag. Lub tuam tsis muaj duab ntxoov. Thaum uas Faiv Taj Has tseem hab taws tsam nrog rau Ham Xis, ces Caum Xeem thiaj li tau tuam lub tsis muaj duab ntxoov tuaj mus rau ntawm Faiv Taj Has ntawd xwb. Thaum no Caum Xees thiaj tau thau kiag rab ntaj xu mus lais thiab taug kiag tuaj rau ntawm Faib Tab Has, txawm hais rau Faib Tab Has tias, Faib Tab Has, koj hnub tuag los txog lawm. Nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no nws zoo los koj lub cev kawg nkaus li, kuv xav tias koj tsis yuav tas tawm tsam nrog rau peb lawm. Txawm tias koj yuav tawm tsam mus ntxiv los koj yeej tsis yeej peb, peb 14 15 leeg nkaus, koj tib leeg xwb, txawm tias koj yog ib tug xib fwb uas txeej tes qaum ntuj los ntshe yuav tsis yeej peb lawm. Es cia li cuab koj lub caj dab ntawm ko zoo zoo rau kuv txiav xwb, ntshe nws yog ib qho uas tsis nkim koj lub me sij hawm thiab thiaj li yuav tsis laug peb lub me caij nyoog. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho rau kuv tsoom niam tsoom txiv, nej cov uas soj qab taug lw koom kuv los txog ntua nyob rau lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Es nyob li ntxais ib peb ntu ntawm no ces kuv muab coj los tham thiab ncua tseg no ua ntej tso. Peb sawv daws mam li soj qab taug lw thiab koom ntxais ib peb ntu ob uas yuav los tom ntej no. Yog ib ntu uas tham tau muaj ceem tseem los tsev tshaj ntu ntawm no thiab kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws tseem yuav tos kuv ntxais ib peb ntu yuav los tom ntej no. Es txhob hnov qab nias like thiab subscribe rau kuv, txhawm rau qhov kom kuv tso zaj txuas ntxiv tom ntej no los nws thiaj li yuav xa ncaj qha tuaj mus rau koj lub me xov tooj, koj thiaj li yuav yog tus tau mloog zeeg ib kiag ntag. Es mam li nyob zoo nej, ua tsaug ntau.